Señor Vrolijk, con bay? No, no, un poco chikito, no? Un poco chikito, con bay, bay? Señor Vrolijk, con bay? Un dia largo, toch algo chikito, kico bo conta nos? Ah, no, reunion bay vlot, por a caba mas lihe, pero ya ta den con nan bay bin y ya e resultado a sali un djes djes y ya nos tin cu bin bek pa vota un biama. Ya, bo tin un fecha cu bo lo yama e reunion aki? Bo tin primera mas o menos? No, mi tin 30 dia pa hacié, dus nos tin nos tempo. Ya, e ta parse bini un strategia cu mep a hunga? No, no, niun strategia, nos a vota segun consenshi. Ya, tur cos bon, pasa bon nochi. Bon, ta Mister Edgar Vrolijk, presidente di Parlamento, na su salida despues di un reunion maratonico cu cuminsa for di oranan trempan di mainta. Señora, esaki ta Dòkter Anders Shalini Tromp Liu rato pasa abstene di bota. Su acorado señor Spaña su reaccion, pero a dicidi di subi auto y bandona sin di duna cara despues di no a vota pa loke ta trata e ley di matrimonio di mesun sexo y ta pa su culpa tambe, no su culpa pero ta su banda y no a dicidi di tuma un banda sea ta pro o ta contra. Pues Dòkter Anders Shalini Tromp Lee sali for di Parlamento y no a bota despues di reunion for di oranan di mainta culmina algun rato pasa.